Пытанне аховы працы было і застаецца адным з самых надзённых. Актуальна яно і для нашага раёна. Радуе то, што адзін з гігантаў Шклоўшчыны, папяровая фабрыка «Спартак», стала лепшай у пытаннях аховы працы сярод прадпрыемстваў канцэрна «Беллеспаперапрам» па выніках мінулага года. А таксама занесена на раённую дошку гонару як пераможца агляду конкурсу па ахове працы і прафілактыцы вытворчага траўматызму сярод арганізацый вытворчай сферы. Па дадзеных Белстат за 2017 год колькасць пацярпелых пры няшчасных выпадках на вытворчасці са смяротным зыходам у рэспубліцы склала 76 чалавек. А для таго, каб гэтага пазбегнуць, праводзяцца розныя мерапрыемствы, накіраваныя на прафілактыку вытворчага траўматызму. Адна з лепшых у раёне ў гэтай працы — папяровая фабрыка «Спартак», дзе пытаннямі аховы працы займаюцца спецыялісты аддзела аховы працы, пажарнай і прамысловай бяспекі. Каждый инженер, естественно, отвечает за свои структурные подразделения. То есть мы таким образом можем контролировать весь процесс производства. Я составляю план работы, он тоже утверждается руководителем подразделения, все работники мои ознакомливаются. Кроме этого плана я еще обязательно составляю график комплексных проверок. По окончании проверки, значит, тогда уже составляется акт либо подготавливается приказ. У 2017 годзе на прадпрыемстве было выдадзена 71 прадпісанне. Да дысцыплінарнай адказнасці прыцягнулі 14 работнікаў. Акрамя таго, на фабрыцы распрацавана і сваё палажэнне па ахове працы. Самая жа асноўная задача, якая стаіць перад спецыялістамі аддзела — кантроль за бяспекай працаўнікоў. Мы недавно обустроили комнату обогрева для рабочих, которые работают на открытом воздухе. Тоже как бы для немаловажное мероприятие. Вы обратили внимание, мы сделали 6 беседок деревянных здесь в обществе, это для отдыха. Мы сделали бытовое помещение для грузчиков, обустроили его так, как положено. Комнаты приема пищи, 9 у нас комнат приема пищи, обустроены тоже по всем тем нормативам, которые положены. То есть чайник, микроволновка, вода и так далее. Значит, и где-то порядка 12 уголков приема пищи. У гэтым годзе плануецца мадэрнізацыя вентыляцыі першага цэха, выраб пляцовак для бяспечнай працы на вышыні і для абслугоўвання сушыльных частак машыны ў другім цэху. Спецыфіка фабрыкі «Спартак» — гэта высокая тэмпература на вытворчасці, з якой спраўляюцца пры дапамозе новых кандыцыянераў, і моцны шум. Наушники, конечно, они здорово снижают уровень шума до 20-25 децибел. И директор это поддерживает купить те средства, которые действительно актуальны и которые отвечают этим. То есть действительно реально они помогают. Что такое беруши? Все-таки устает человек от них. И мы сейчас, тенденция у нас идет все-таки, чтобы перейти все-таки больше на наушники. Все-таки они не так давят на раковины ушные, и все-таки им это польза. На дадзены момант на фабрыцы працуюць амаль 600 чалавек, і практычна кожны з іх адносіцца да пытання ўласнай бяспекі сур'ёзна. І нават спаворнічае з калегамі ў рамках агляду конкурса па пытаннях аховы працы. Мы каждые полгода подводим итоги работы, в том числе и общественных инспекторов по охране труда. У нас предусмотрена премия: за первое место три базовых, за второе место две базовых и за третье место одна базовая. Профилактическую работу на местах нужно усиливать. Мы это понимаем, и для того, чтобы мотивировать общественных инспекторов по охране труда, была проведена работа по, значит, разработке, согласованию и внедрению положения об оплате труда общественных инспекторов. Мы его в марте месяце приняли, сейчас коллективный договор у нас находится на регистрации. Вот после, так сказать, его регистрации в Шкловском районном исполнительном комитете мы начнем работу по обучению и внедрению этого положения с целью, так сказать, вот, усиления мотивационной деятельности наших общественников. Жыццё і здароўе чалавека — самае важнае, што ёсць у дзяржавы. А таму на ўсіх прадпрыемствах і арганізацыях неабходна сур'ёзна ставіцца да гэтага пытання, каб вытворчага траўматызму на Шклоўшчыне стала значна менш.